Hello mayam boy channel ase taramna okchari ngasi anoba video puduna laksare ngasi gi video sidi gajar halwa haujarake yumda kamaina yamna laina yamna hauna kamaina hogadage haibadugi recipe ucharake mayam video se loi pau yengminase ahan bada sangom liter ama laujare sangom se lonthok pirase yam kuina lonbitraga su yare amuktang saugotpada lautharaga side amada thambikhrase mathangda gajar leijare aina laujariba gajar asi kg amane sigise fazana khetok pirage duga chamthoaga ai singjitta sicharaage mayam video se loi fau yengminase aigi channel asibu full support tawbiyo aduga pukning thogot boina like amamam tang tawbiramo subscribe tawdriba isilinaw singna subscribe tawsanbiramo sumaina mathak singse haiphe khetok bibasina marakta leipa kumba yauramaga adum lauthok pane bako gajar se yamna su phajai aduga yamna su sawi thumba su adukki matik thumme si gajar se gajar se market tadi adukki matik fazana fange adudi ai gajar singse mathang loinamak khetok jarage sengna samthok pirase horen keng danabagi damakta anira ahumlak samthok pi horase gajar singse khet pasu loire aduga phajana sengna samthok pasu loijare adudi ai singjitta amuk sisarage maya sigi akuppa se sise sitpasidi yam kupmandana nungai tabane aduna sigi apau basidoina sisarage ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯒꯖꯔ ꯆꯥꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩꯌꯦ ꯏꯁꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯟꯅꯍꯜꯂꯦ ꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁ꯭ꯀꯤꯟ ꯐꯍꯜꯂꯤ ꯁꯝ ꯐꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯦꯟꯁꯔ ꯅꯥꯒꯗꯕꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯇꯥꯁꯤꯌꯝꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯒꯖꯔꯁꯦ ꯌꯥꯔꯤꯃꯇꯤꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯕꯤꯌꯣ ꯒꯖꯔꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯤꯡꯁꯤꯠꯅ ꯐꯖꯅ ꯁꯤꯠꯄꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯦ sise side amada thambikhrase next ta khoya mawa sembi horase khang se thangat pire bako aduga gi se spoon lama hapirage mathangda muk sangom se hapsanjarage sangom se 150 ml ne khare yamna tawrage yam haunaba sije sumaina otpirase sigisina kangsanjri fawba otpidoine ai asengbagidi khoya mawa se sangom mapanna semgadoine ado aigida hojik leitaba na maram oiraga ai isa noina semjarage ado sida sangom powder se bowl lama hapjarage duga sina fazana ai semjarage sise khut thaba yade mayam fazana mapang ondri phawa sumaina olaga mapang olhanbirase bako khoya mawa semba su loijare bako adu sise lokhajarage aduga sise side amada thambikhrase mathangdana ai gajar halwa haunabagi damakta khang ama lojare khang se thangachare aduga gi spoon ani hapjarage anduga ngasai gajar singdo loima hapsanbirage gajar halwa pamba sing kana yauge comment da haipiramo aidi yam pame aigi family nasu yamna pamna chaie atuna yam toina so hawe mayam su try tawrage yengbiyo yamna so hauba aduga isada su healthy oiba angang singda pijabada su aduki mati healthy oirebaka
ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯂꯥꯏꯕꯅꯦ ꯒꯖꯔꯁꯦ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯤ ꯃꯆꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯤ ꯃꯆꯨꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯑꯣꯠꯂꯒ ꯃꯆꯨꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯣꯠꯄꯤꯗꯣꯏꯅꯦ ꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯕ ꯃꯆꯨꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯤꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯀꯪꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯧꯕꯤꯔꯁꯦꯕꯀꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯨꯝꯁꯦ ꯀꯪꯍꯜꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯀꯥꯖꯨꯒ ꯕꯗꯥꯝꯒꯁꯦ ꯈꯔ ꯂꯧꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯜꯋꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯇꯟꯖꯥꯗ ꯍꯥꯞꯅꯕ ꯃꯄꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯁꯦ ꯈꯔ ꯂꯧꯊꯣꯛꯆꯔꯒꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯨꯞꯅ ꯑꯅꯤꯃꯛꯁꯦ ꯈꯔ ꯁꯣꯏꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯒꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯖꯨꯒ ꯕꯗꯥꯝꯒꯁꯦ ꯑꯩ ꯘꯤꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯇꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯔꯒꯦꯕꯀꯣ ꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯎ ꯂꯩꯕ ꯍꯦꯟꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯎ ꯂꯩꯅꯕꯒꯤ ꯑꯩ ꯇꯥꯎꯖꯔꯒꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯉꯧꯗꯧ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯉꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯂꯧꯊꯖꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯒꯖꯔ ꯉꯧꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯨꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯪꯁꯜꯂꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯍꯥꯞꯄ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯪꯒꯣꯝꯁꯦ ꯂꯤꯇꯔ ꯑꯃꯅꯦ ꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯩꯖꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯒꯖꯔ ꯍꯜꯋꯥꯁꯦ ꯍꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯗꯣꯏꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯒꯖꯔꯁꯦ ꯀꯦꯖꯤ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝꯁꯤꯁꯨ ꯂꯤꯇꯔ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯄꯤꯁꯦꯕꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝꯁꯤꯅ ꯄꯨꯔꯛ ꯀꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯣꯟꯕꯤꯔꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛ ꯀꯪꯍꯟꯕꯤꯔꯁꯦꯕꯀꯣ ꯁꯪꯒꯣꯝꯗꯨꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯀꯪꯁꯜꯂꯦꯕꯀꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯪꯁꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯒꯔꯗꯣ ꯍꯥꯞꯄꯤꯍꯧꯔꯁꯦ ꯁꯨꯒꯔꯁꯦ ꯑꯩ ꯕꯥꯎꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯆꯔꯦ ꯒꯖꯔꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯨꯝꯕꯅꯤꯅ ꯆꯤꯅꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯞꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦꯕꯀꯣ ꯊꯨꯝꯒꯠꯅꯗꯅ ꯆꯥꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯃꯊꯪꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯀꯥꯖꯨ ꯕꯗꯥꯝ ꯇꯥꯎꯊꯣꯛꯑꯒ ꯊꯝꯕꯤꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯠꯄꯤꯔꯒꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯅꯤꯁꯦ ꯍꯥꯞꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯆꯤꯅꯤꯁꯦ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯆꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯨꯝꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯑꯣꯠꯄꯤꯔꯁꯦ ꯃꯩꯁꯦ ꯃꯤꯗꯤꯌꯝꯗ ꯊꯝꯃꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯨꯝꯁꯤꯅ ꯀꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯊꯝꯕꯤꯈꯤꯕ ꯈꯣꯌꯥ ꯃꯋꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕꯤꯍꯧꯔꯁꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯞꯄꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗꯤ ꯅꯝꯃꯤꯅ ꯊꯝꯃꯒ ꯀ꯭ꯂꯤꯛ ꯇꯧꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯔꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯈꯣꯌꯥ ꯃꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯞꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯎꯠꯆꯔꯦ ꯒꯖꯔ ꯍꯜꯋꯥ ꯍꯧꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯡꯗꯔꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯘꯤꯁꯦ ꯁ꯭ꯄꯨꯟ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯄꯤꯁꯦ ꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯍꯥꯎ ꯍꯦꯟꯒꯠꯄꯅꯦꯕꯀꯣ ꯒꯖꯔ ꯍꯜꯋꯥ ꯍꯧꯕ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯕꯥꯎꯜ ꯑꯃꯗ ꯑꯩ ꯂꯧꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯑꯒꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯧꯊꯣꯛꯆꯈꯤꯕ ꯀꯥꯖꯨꯗꯣ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯐꯖꯕ ꯍꯦꯟꯅꯕ ꯃꯍꯥꯎꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅꯕ ꯑꯩ ꯃꯊꯛꯁꯤꯗ ꯆꯥꯏꯊꯟꯕꯤꯔꯒꯦꯕꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯒꯖꯔ ꯍꯜꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯎꯅꯤ ꯍꯥꯎꯔꯣꯏ ꯀꯃꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯐꯥꯏꯅꯦꯜ ꯂꯨꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ. ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ. ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ. ꯅꯦꯛꯁ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ. ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ.